Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq hawbymr-aq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu garkawv mae. Kalizaq dawq ngaeq dawq tmr aqjox-aer yamr ta laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Yawqnan navluf narhaq luf-eu deuq-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr deuq hawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq narhaq-eu deuq-euq khoertav maqcaevler ni bawle yale luf-ur. Teu uqtaf, narhaq luf-eu deuq-euq khoertav Miqyaer bijawr-awr, nawq-euq zir-anr yawmuiq-aer bisheuq khaer ghae nar, nawr kakhof-eu jeq ya-awr, saflar zir yadaef-eu mqmaq maqbyav zarzir yajawr-eu jawrduq jawryar mqtav mirkhanq nawq-anr of-eu jeqbir pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, nymr maqjav nar maqjawr nya-eu lof-aer, saflar paw khawf aqkar karzir daef-eu saflar zir yawshuif lafkhoer yajawr-eu gharduq, Yeqsur nae tsovtaq-euq mqtav mirkhanq-anr meuq yawshuif lafkhoer yajawr ler-eu gharduq daef ngae nae, Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur-anr yaghoe-awr yanoeqtmq taq mae. Yeqsur-aq, nawq-anr mqtav mirkhanq-anr sheuqghae-eu Miqyaer mae. Aqyawf-anr maqghoe maqjan nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mqtav mirkhanq-anr maqle nya-a. Teumirnae yawqghaq navluf Yeqsur-anr yaghoe-awr yajan mae. Naef-anr taf-eu jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awr, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq maqtanq, naef-anr uqduq maqtanq ni, maqlawr maqsaer ni yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr, Yeqsur-anr yaghoe-awr Yeqsur-anr yajan mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf Yeqsur-anr siqnya lar-awr, janlar nyani bi dzawgeuf-eu laer yawqnan navluf dawqkawq heudeuq nawmaf-euq maeqshi bidov ma. Dawqkawq heudeuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Yeqsur-anr jan-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Teumirnae, yawqnan navluf yawmuiq-aer narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu garkawv maeqnaeq ma. Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer yamr ta. Narhaq hawsher, heugar tafler-eu garkawv kof jeq jav mae. Garkawv heu kof jeq tiqjeq sair tiqjeq yawmuiq-aer ghovshaw nyani Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr yamr-eu tiqjeq-aq, maqngeur-eu jeq taqngaeq, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq tmr-awq. Smr jeq tiqjeq, dawqkhav maqngaeq ni dawqnanq ngaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, ngaeq-eu maqkawr ni narhaq geuf-eu kawr-awq. Ngaq jeq tiqjeq, aqcawq-anr taq ja bu taq ja doer. Kof jeq tiqjeq, aqdui dawq ngaeq ngaeq ngae, gardanr coeq-eu jeq taef-aer ngaeq-awr guiqlanq bipyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Kalizaq deuq-anr taf-euq Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr yamr-eu jeq hawr-eu, maqya mr-eu jeq maeqnaeq laf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 19 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Kakhof-eu Yawsanr Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq logur pyeuf-eu ghaq-or, ngaq-euq nuinoeq nuidur hawr-eu, ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq dawqdeuq nawr geufnya-eu dawq bipyeuf-awr, nawr ymq nya-eu jeq bipyeuf lar laq laer, Kalizaq deuq yangaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv tiqkawv tiqjeq-aq, maqngeur-eu jeq maqngaeq ni, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq-awq. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf laer, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 37 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq dawq-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoeruqtaf, ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu dawq-aq, yawhaiq lafkhoer nae dovlar-euq dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr yamr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq tmr-awq. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu, khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Yagaq-eu deuq-euq gharduq gardanr coeqni aqcawq loq-eu gar tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awr tmr-awr, aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr yamr-eu smr jeq tiqjeq, Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, dawqkhav maqngaeq ni dawqnanq ngaeq-awq. Dawqkhav ngaeq nar-aq, yawmuiq jeq ngaeq khawf maqmuiq-eu jeq pyeufnya mae. Dawqnanq nuipaer lavawv-eu mae. Dawqkhav ngaeq nar, nuipaer parlav huiq-awr, parlav nyaev-eu mae. Tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, yawqha-euq maeqlar-anr bonya-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, zir baw-eu mae. Aerkhawf, dawqja myaq-eu ghaq yacawv ir-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10 Jarlif lafkhoer aer-eu, yawdaef daefmawf-eu jeq-anr mawf-awr, nuimuiq nansar pov-eu tsawrhaq, yawqha-euq maeqlar dawrcoeni maqya ngaeq-aer, maeqluq jaqmyawf maqya myawf-a. Dawqdoer ngaeqngaeq-aer khaqgha-eu tsawrhaq, yawqha-euq zir-anr aqcawq muir-eu maqsiq nya-aer khaqgha-eu mae. Yawhaiq jeq mr-eu maqaer, ngaeq-eu tmr-eu maqaer, byaerdzae-awr nae yawmuiq jeq yamr davlef mae. Aqcawq-anr tsaqler joerler ni dawqmuiq ngaeq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu shar-eu yalaejae mae. Yawtsaq yawdawr dawq ngaeq-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer mr-eu shar-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer hawpir naeq-awr, aqyawfmaf-euq shardawq-anr narhaq geufnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr mr-eu oeq jeq tiqjeq, Dawqdaq yawhuiq 10 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, dawq ngaeq-eu taqkawr, narhaq geuf-eu kawr-awq. Dawqja myaq nae-aq, iqbax maqbyov ir-a. Dawqja myaq-eu jeq nae-aq, iqbax maqyaf byov nya, maqdaeq kaqyaq nya-a. Dawqtmr cuiv-eu tsawrhaq yawganr mae. Tsawrmuiq-eu dawq pyurshuir navmaqtser poeq mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, nawmaf garkawv heudeuq siqpaq-aer ghae-eu mae. Aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Dawq tae ngaeq ler-eu taqkawr, nuima yawawr laf-aer taqpaer. Tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq maqbi dovlar nya. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr-anr yagaq-eu tsawrhaq taef-aer taqpyeuf. Yagaq-eu lof-aer nuima lafkhoer juir uiq taq-awr, daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqdui Miqyaer-euq dawq maeqlaf-eu lof-aer maqdaef caw maqmr caw-eu tsawrhaq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 28 lafkhoer-eu, yawtsaq yawdawr nuima-aq, dawqmuiq tser-awr, yawhaiq-eu khaqmae-aq, dawqdoer tanqkhawq-eu mae. Myavpyawq yawbya nuima-anr lavsav-awr, dawqmuiq shaqyoeq-anr lavsav-eu mae. Ciqcurni jawr bya-eu aqdzawq tsawrganr anr gar dur-awr, dawq maqngaeq ni jawr-eu argan-aq, noeqshiq noeqmawr nya gar dur-eu mae. Aqcawq-anr maqdaef tsaq nya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuinoeq taef-aer geuf-awr, aqcawq-euq dawq maqgeuf-a. Aqdzawq argan aqcawq-anr maqdzawr geuf-aer, yawqha maqgar-eu taef-aer geufmawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq dawq ngaeq dawqtmr mr-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqcawq-anr taq ja bu taq ja doer laer aer-eu mae. Maeqboeq myaq-eu tsawrhaq yaftaq-eu jeq jadov-awr, jancoer-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq yaftaq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqdzaq cawqbur-anr sharnoeq-awq. Miqdzaq bawvdov nyaev taq-euq khawf, miqdzaq miqkawq maqjiv anr ni, miqkawq yawshuif maqdawv lanq nar, miqdzaq miv-ir-eu mae. Teugar durni, ja bu ja doer-eu ghaq maqjawr nar, iqdaeq iqcae maqjav ni byov-ir taef-a. Dawqdaq yawhuiq 26 yawnyir 20, 23 lafkhoer aer-eu, khaqgeuq baqdanae miqjiv ner-awr, miqdof baqdanae miqlmr dov-eu lof-aer, dawqja lavdov-eu deuq baqdanae iqdaeq iqcae dov-eu mae. Ja bu ja doer-eu tiqjeq-aq, jar yawkuir tiqjeq-anr dur-awr, uqmav lafkhoer bimyuf anr nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr mr-eu garkawv kof jeq tiqjeq guiqlanq pyeuf-awr, gardanr coeq-eu jeq taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Dawqdaq yawhuiq 25, yawnyir 11, 12 lafkhoer aer-eu, garkawv shawrjaev ni jaduq jamawr naeq nya-eu jeq-aq, pyur khoertav shuir nae arbof aryaev yaev dav taq-euq gar dur-eu mae. Narhaq geufmawf-eu tsawrhaq tiq ghaq, yanrnya ni siqduq mawrduq haw-eu ghaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-aq, muiqdui dui-eu shuir nae janr taq-euq lafbaeq hawr-eu myawqgur navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Nuikhanr shirtser-eu dawqcaf dawqjawr mr-eu yaqkhav tiq ghaq, nancar khav gar caer diqluf ngae, caef ngeur ni ghae-eu ircuf yadawr-eu lof-aer, yawsanr ghaq-euq nuima-anr siqdeuq ni ghae-eu mae. Yawqha maqmr maqshar keuv nya gar keuvni sarjax dzaq-eu tsawrhaq, uqyaer maqanr-eu mqdmr hawr-eu jaqlaer-anr dur-eu mae. Or of nya-eu jeq-aq, sanqpaq-euq nuima-anr canpyawv nya-awr, nanqyuni ghae-eu dawq ngaeq-eu jeq-aq, shaqyoeq-anr khovkhaef nya-eu mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq dawq ngaeq dawqtmr yamr-eu jeq hawr-eu, dawq ngaeq dawqtmr mr ngae, maqya ngaeq maqya tmr ni yayanr-eu garkawv, uqshoe ngar aqdui-anr taf-eu garkawv yawhuiq kof jeq aer dzeur ghaq-euq ma. Nymq-mr jaceuq-eu sanqbof 141 yawnyir 3 lafkhoer aqdui-anr taf-eu, aqdui Miqyaer-anr yashar-eu garkawv heulof-aer aer-eu mae. Nawr Miqyaer-anr heulof-aer shar-awq. Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr khawpir naeqlaf. Ngaq-euq maeqluf-anr khawpir naeqlaf. Maqmuiq-eu jeq mrmawf ngaeqmawf-eu nuima taqbi anr laf. Yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeq-eu tmr-eu nuima nuinoeq bi anr laf laer Miqyaer-anr yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Nawq-anr taf-eu garkawv aqjeq anr-eu nya. Kalizaq deuq yamr-eu yashar-eu garkawv hawr-eu, dawq ngaeq dawqtmr yamr-eu garkawv mae. Kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Teu kof jeq aqjeq jeq-aq, tiqjeq aqjeq-aq, maqngeur-eu jeq maqngaeq ni, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq laer aer-eu mae. Ngeur-eu jeq hawr-eu tsaq-eu jeq aqcawq jancoer ghoecoer ni, aqcawq nuijan javnya ni yangaeq mae. Yawqha mr-eu tiqjeq mr-awr, ngaeq-eu tiqjeq laer maqngaeq ni yayanr mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-aq, aqjox-aer yangaeq yatmr ta. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni jaqmyawf maershuir maqanr ni, sarjax yif-eu lafkhoer yangaeq yatmr mae. Aqcawq jancoer ghoecoer ni yangaeq yatmr mae. Smr jeq tiqjeq aqjeq-aq, dawqkhav maqngaeq ni dawqnanq ngaeq-awq. Dawqnanq-aq, nuipaer lavanr-eu mae. Dawqkhav-aq, nuipaer lavhuiq-eu mae. Teumirnae, dawq ngaeq dawqtmr mr ngae, yanrdzanr-aer yangaeq yatmr mae. Yawqha-euq maeqlar-anr yabo mae. Yawqha-euq maeqlar-anr bo nya-eu tsawrhaq yibaw yiyaq-eu mae. Miqyaer khawf, nuima tsaq nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf-awr, guiqlanq yaluf-eu tsawrhaq mae. Oeq jeq tiqjeq aqjeq-aq, dawq ngaeq-eu taqkawr, yawmuiq jeq narhaq geuf-eu kawr-awq. Dawq ngaeq-eu kawr-awr, dawqja myaq nae-aq, gardanr maqcoeq-a. Iqbax maqbyov-ir-a. dawq jamyaq-eu baqdanae iqbax maqdaeq kaqya nya-a. Teumirnae, dawq yawawr laf-aer taqngaeq. Yawqha nuima-anr yawqha, yawqha khaq-aer tsermr-awr bosav-awq. Dawqmuiq ngaeq-eu yawqha-anr mrcu-awr, dawqdoer ngaeq-eu yawqha-anr saef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, dawq nawr noeqtaq ma laq? Aqjeq-a, aqcawq argan nga laer-aq, dawq maqngaeq ni ciqcurni jawr-eu ghaq noeqshiq noeqmawr nya-awr, tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Tsawrganr byan khawf, ardzaeq ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu tsawrhaq-anr aqcawq maqhaw tov ghae-aer, aqcawq argan-anr dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, dawq ngaeq dawqtmr mr-eu maqngeur-eu jeq maqngaeq ni, ngeur-eu jeq tsaq-eu canr-eu jeq taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a. Kalizaq dawq ngaeq dawqtmr mr-eu lafkhoer maqya ngaeq maqya aer-eu, aqcawq-anr taqja bu taqja doer laer aer-eu mae. Maeqboeq ardzaeq-aer myaq nar, maqja paq-aer maqaer paq-aer ghae-eu jeq, yaftaq-eu jeq khawf jadov jamyaq-awr garkawv lavhuiq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, civdof yawnyir tiqkawq taef nga laer-aq, miqdzaq yawdof anr-eu baqdanae, civdof-awr keuq nar, mirganq ganqlan-anr puivdzaq byov nya mae laer aer-eu mae. Miqkawq maqanr nar, miqdzaq mir ir-eu mae. Teugar durni, ja bu ja doer-eu tsawrhaq maqjawr, dawq jamyaq-eu tsawrhaq maqjawr nar, iqdaeq iqcae maqjav ni byov ir-eu mae laer, Dawqdaq yawhuiq 26 yawnyir 20 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq aqjeq-aq, noeqtaq ma laq? Guiqlanq bidov lar nyani, guiqlanq bipyeuf ni, gardanr coeq-eu dawq taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Gardanr maqcoeq-eu dawq taqngaeq taqtmr. Garkawv shawrjaev ni jaduq jamawr naeq nya-eu jeq-aq, heulof-aer dur mae. Pyur khoertav shuir nae arbof aryaev yaevdav taq-euq gar dur mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqduq mawrduq taq-euq tsawrhaq tiq ghaq nae dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq-eu gar narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, muiqdui shawrdui dui-eu shuir nae janr taq-euq shuir lafbaeq hawr-eu myawqgur deuq navmaqtser arpoeq khavjaeq mae laer, Dawqdaq yawhuiq 25 yawnyir 11, 12 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawqmaeq dawqtsov mae. Jarlif maeqlaf-eu maeqnan aqdui narhaq geuf-awr cantae nar, shuir hawr-eu shuir myawqgur arpoeq khav-eu lof-aer, muiqdui poeqdui dui-eu saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir tiqjawr-iq maqpar shirni, Miqyaer naeq-aer mqtav mirkhanq lafkhoer yajawr le mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr khawpir naeqlaf, ngaq-euq maeqluf-anr khawpir naeqlaf-awq. Nawq-euq dawqkawq maeqnaeq laf-eu maeqnan cantae ma laer guiqlanq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngamaf khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma, nawr-anr jaceuq ma, ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba